Ini bisa menyebabkan kambingnya itu mudah sakit teman-teman. Apalagi kandangnya ini lantainya terlalu rendah. Jadi mungkin buat teman-teman bisa dari sekarang itu yang ingin membuat kandang kambing, yang belum terlanjur membuat kandang kambing, usahakan membuat kandang kambing itu yang jauh dari pepohonan. Pada intinya jangan yang terlalu berdekatan sama pohon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Mas Somad di channel Akmal Farm 99. Dimana video kali ini adalah saya ingin menyuntik kambing. Dimana kambing ini kemarin ada yang mati katanya, yaitu sakit. Nah untuk kali ini saya akan menyuntiknya. Kebetulan tadi pagi orangnya datang ke rumah dan minta kambingnya disuruh suntik. Dan ini kambingnya ini kebetulan dia sakit batuk. Dia kambingnya ini batuk, dan kambingnya ini dia ingusan, keluar ingus dari hidungnya. Jadi mungkin dengan cara pengobatan ini insya Allah nanti kambingnya bisa dinyatakan sembuh. Nah ini kambingnya akan batuk. Kambingnya ini mudah batuk, dan yang ini dia agak kembung. Ini yang satu ini agak kembung. Dan kemarin satunya katanya mati, yang pejantannya kemarin mati katanya, yaitu karena pengaruh kambingnya itu batuk dan tidak segera ditanganin, tidak segera diobatin, alhasil kambingnya mati. Dan buat teman-teman simak videonya, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Akmal Farm 99, dan tunggu video selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum teman-teman. Di sini saya akan mau menyuntik kambing, dimana kambingnya ini sakit. Nah ini bulunya ini berdiri. Nih kambing ini bulunya berdiri, dan ini kambing ini kalau tidak segera disuntik teman-teman, ini bisa mati sama dengan pejantannya. Katanya pejantannya juga begini, dan dia batuk dan dia ingusan, alhasil kambing pejantannya itu mati. Dan untuk kali ini saya akan menyuntik menggunakan ya obat vitamin, sekaligus bisa menghilangkan batuk pada kambing dan ingusan juga pada kambing. Dan untuk sementara ini kita menunggu orangnya datang terlebih dahulu teman-teman. Nanti kalau sudah orangnya datang, insya Allah nanti kita suntik. Jadi kita tunggu orangnya dulu. Dan ini teman-teman, kambing ini sebenarnya ini kurang sehat karena ya memang pengaruh di saat musim hujan ini kan. Di saat musim hujan ya, kambingnya ini kedinginan. Dan ini kandangnya teman-teman. Nah kandangnya ini tidak pernah dibersihkan, dan kandangnya juga ini terlalu dekatan sama tanah, sehingga kambing ini bisa mudah terkena penyakit. Apalagi di saat musim hujan seperti ini, yaitu penyakit itu sangat mudah menyerang pada kambing. Biasanya penyakit ya batuk, penyakit pilek, penyakit kayak belatungan itu sangat mudah, dan penyakit skabies juga sangat mudah menyebar pada kambing di saat musim hujan seperti ini teman-teman. Jadi seharusnya ini dibersihkan kandang ini teman-teman. Buat teman-teman yang mempunyai kandang terlalu dekat dari tanah begini, ini mungkin ada 60 cm dari tanah ini ke atas, ini mungkin ada 60 cm. Seharusnya ini paling beda, ini paling rendahnya ini ngambilnya 80 cm teman-teman, atau 1 meteran, bahkan kalau bisa lebih dari 1 meter ini sangat bagus. Misalnya contoh tingginya sama dengan ini, dengan tempat makannya ini sebenarnya bagus, ini cocok. Dan di sini terlalu lembab teman-teman. Di situ itu kan banyak pepohonan, terlalu lembab dan tidak ada sinar matahari masuk. Di pagi harinya pun juga itu ketutup pohon jati, sehingga kambingnya ini bisa mudah terkena penyakit teman-teman. Kalau misalnya teman-teman mau membuat kandang, usahakan membuat kandang itu yang jauh dari pohon. Kalau bisa yang kayak di dataran, tidak ada pepohonan, itu sangat bagus untuk kandang. Untuk kesehatan kambing itu sangat bagus, karena apa? Di situ sinar matahari mencukupin, udara masuk, itu dia bisa keluar masuk udara. Jadi kambing itu sehat karena udara ada. Udara itu, penyakit-penyakit di dalam kandang itu bisa ditiup dengan angin, dan sinar matahari bisa terobatin juga kandang yang mudah lembab. Jadi kalau buat teman-teman menggunakan kandang terlalu lembab seperti ini kan agak gelap di sini nih. Ini bisa menyebabkan kambingnya itu mudah sakit teman-teman. Apalagi kandangnya ini lantainya terlalu rendah. Jadi mungkin buat teman-teman bisa
dari sekarang itu yang ingin membuat kandang kambing, yang belum terlanjur membuat kandang kambing, usahakan membuat kandang kambing itu yang jauh dari pepohonan. Pada intinya jangan yang terlalu berdekatan sama pohon. Kalau terlalu dekatan sama pohon kan tidak ada sinar matahari masuk. Usahakan di kandang itu ada sinar matahari masuk, dan kandang ini tidak terlalu rendah. Pada intinya paling rendahnya itu buat teman-teman itu ngambil 80 cm bahkan sampai 1 meter. Lebih tinggi lagi pun juga bagus teman-teman. Dan untuk sementara ini kita tunggu pemiliknya dulu teman-teman, nanti baru kita suntik kambingnya. Yaitu cara penyuntikan teman-teman. Kulai. Kita suntik kambingnya. Ini kambingnya kurang sehat. Mau semat aja dah, saya beli gondong. Sanduk. Kayak selekon ya? Selekon kali. Selekon tangan di ruang. Bismillah. Kayak. Jadi kayak gitu berburu tiga. Sakit mana di baktuan lagi, angkat kan sendiri. Nyale. Make tak jale pada korang kan. Temun bisa ale. Dari senyaman kayak togel kan dinaria. Kalau untuk yang ukuran segini teman-teman, besarnya kita menggunakan 1,5 mili, ini tidak jadi masalah. Karena kambing ini agak kecil. Dan kita usahakan buang gelembungnya nih. Dan mungkin itu aja teman-teman cara menanganin kambing yang sakit. Ini kan kambing bulunya berdiri dan kambingnya itu pilek dan batuk-batuk. Dan cara pengobatannya yaitu habis saya suntik ini. Habis saya suntik vitamin, yaitu ini bisa teman-teman dapatkan di toko ternak. Dan insya Allah nanti kambingnya ini dinyatakan sembuh teman-teman, dinyatakan sembuh karena kebetulan setiap ada kambing seperti ini. Nah ini teman-teman, ini kan kambing matanya ini kan lain. Nah ini kayak kambing stres loh ini. Ini matanya lain-lain dan bulunya berdiri teman-teman. Tuh bulunya berdiri. Dan itu juga yang satu sebelah sana itu bulunya berdiri dan dia ingusan. Nah itu ingusnya. Habis dilapkan di dinding. Dan mungkin itu aja mengenai video penjelasan dari saya. Dan buat teman-teman yang ingin request pembuatan video, bisa teman-teman request lewat di WA saya atau di kolom komentar. Dan buat teman-teman, mohon maaf sebanyak-banyaknya yang belum sempat saya buatkan videonya karena masih sementara untuk nunggu giliran teman-teman. Dan buat teman-teman selalu sehat dalam beternak kambing dan selalu semangat dalam beternak kambing. Dan buat teman-teman, mungkin itu aja mengenai video dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi teman-teman peternak. Dan Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat jadi peternak, sukses peternak Indonesia.